Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata na gabe jamita di Minggu pasapuluh 5 hondung Trinitatis ima di tanggal 20 September 2025 na laos di guari Minggu Ekologi HKBP. Hatani Tuhata na tersurat di Kolose bidusada ayat 15, rodi ayat 20, dohot topik ni minggu, sudi ditopa marhite Kristus. Segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Ibanado suman ni debata naso taridei na perjulu tubu sian natinopa. Ay marhiti sian ibanado ditopa saluhutna na di banua gijang doho na di tanoon. Na tarida doho na so taridei. Aka habangsa, aka harajaon, aka gomgoman, aka parhuasoon. Saluhut na ido ditopa marhiti-hiti ibana, jala marhapatean tu ibana. Jala dijulu ni saluhut na do ibana, jala saluhut na ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi ima huriyai. Ibana do permulaan naung perjulu tubu sian aka namate. Asa ibana perjulu di nasaluhutna. Ai ditutuhod debata do naing ma maringanan di bagasan ibana sadok haguguk nai. Laos marhitesian ibana do padingganon na tudirina saluhut nai nang aka naditano, nang aka nadibanua gijang. Dung dipatu padame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite-hite ibana. Ima hatani Tuhata. Di hamuah kadamang doho dainang adong do peribahasa Indonesia nama dok songonon. Tak kenal maka tak sayang. Hupikir sudedu hita ngahya mabigi bahkan mungkin adong dosyak kita rupani naung madohi diaka kesempatan-kesempatan tertentu. Ahado lapatan ni peribahasai tak kenal maka tak sayang. Tentu molo didok tak kenal maka tak sayang, disima boto ota rikot ni namanada sasahalaki. Rikot manada molo di hati Indonesia naki didok sangat-sangat penting kita mengenal seseorang. Bahkan dakolan manada sasahalak, alai mengenali manada sesuatu. Ay molo soditadda buido gabe masalah. Misal ladak tatad darupa ni sasahalaki, buido gabe persoalan ate. Alani na sutaboto, dak tatad da sesuatu ipe buido gabe makorhon persoalan manang masalah di hita. Headu marbedai dua halak na mardongan rupani holan alani sesuatu na mirip tu pisang sale. Pisang sale sainin na dongan non. Ro nasadanari daw dak pisang salin na. Say songoni marupani nasida gabi sehira na masyalusalusan pisang sale doi inna. Rodongan na maddo daw dak pisang salin na. Maos ma rupani say gabi perdebatan di nasida. Akhirnya dibuat ma dijukit nasada ma yanggo marupani. Kan hudok nak itu rak pisang salin onihin. Atau ngahadoin na, ternyata tapagajang marupani di bagasan rohat tabi. Ima jorupani rikok ni
na manada sesuatu ate. Apalagi manada sasahalak. Manada sasahalak dak sukup holan maboto guarna, ise gelarna, aha margana, di dia alamatna, aha ulona, profesina, piga gelengna dohok na asi. Dak sukup. Alai ikosa do ibana tu na manada hadirionna. Mengenal pribadinya secara utuh. Jadi dang bui holan nama boto hutad dedui inna kan. Odo guarni, odo margani, odo ulauni, disodo inganan ni inna. Dak sukup. Molo didok rupani mengenal seseorang ikosa do tu na manada hadirionna. Jala sian na manada hadirionna idu annon gabe tubuh ma holong ni roha. Perhatian dohot kepedulian. Isarani sasahala duli-duli nasotakas manada anak buru bohamay bana tutu makaulong iyate. Jangankan duli-duli tu anak buru. Hita akan namar suami istri be. Molo sotakas do ditada amatay daktakas ditada inate bohamay bana makaulong i. Bohamay bana patuduhon perhatianna dohot kepedulianna tusi. Ala natakas do hita masih tadaan luar dalam. Dakolam manada guarna songon natadok nakiningani. Alai nunga ditada luar dalam hutadda doi inna rupani. Dohot akasipa na pangalahona bahkan sodidok dope rupani ngator diboto ibana. Songonido nang namanada Kristusi rikok do tadota Kristusi. Rikok do tadota tuhatai. Manada tuhatai dakola sekedar manada guarna, maboto gelarna daong. Isi do tutu Kristusi. Molo ima rupani suku-suku tuhita. Ita dahodo Kristusi ninna tuhita. Bohado hita mangalusi. Mungkira torop dope holan nama boto guarna, tubuh di dia, mati sadihari dan lain sebagainya. HP pengenalan akan Kristus dak sukup olak ni. Alania kamang dohot tamuinang dak persuadota sahatu tikion torop dope nasomanada Kristusi. Dohot na gagal paham taringot tu Kristusi. Dak pajuluhui bara madokoni. Molo peditada mungkin holan tadda Soekarno ima songon natado nakiningani. Holan nama boto guarna sabing dohot aka gelarna. Sahatu sadarion torop dope na meragukan parsi dohoton ni Kristusi manopa portibion. Ima jorupa ni salah satu alasan tadok madok gudang dope nasotakas manada Kristusi. Adong dope na meragukan munang maju tadok korupa ni gudang. Adong dope naksiat tonga-tonga ni halak Kristen na meragukan parsidohoton ni Kristusi manopa portibion. Malah didok na ditopa do Kristusi. Bukan pencipta tetapi diciptakan. Dia alasan nama dok songoni buktina seorang duibana ninna rupani. Berarti molohya ibana seorang berarti adok tikina dangadong. Imajo parjulu rupani ketidak pengenalannya terhadap Kristus sehingga dia meragukan bahwa Kristus itu ikut serta di dalam penciptaan. Napadua hon torop dope na meragukan hatuhanon ni Kristusi, ketuhanan Kristus. Dia mabuktina. Taida ma aka perdebatan di media sosiali taringot tu hatuhanon ni Kristusi. Baka mungkin dakola nakadongata na marugamo na asingon na meragukan hatuhanon ni. Jangan-jangan torop dope sian hala Kristen na meragukan ketuhanan di Kristusi. Idua sagabi gudangate maninggalhon manang mapersuada Tuhani. Buasa bui songoni ima buktina pabuana sotakas dope ditadda tuhatai. Au sugari naung ditadda tuhatai radang adong be na meragukan ketuhanan Kristus.
satu sadarion. Jadi dang marujung dope perdebatan taringot tu keilahian ketuhanan Kristus. Hamuak kadongan memang trupuk jami taon dang sedang berbicara manaringoti perkenalan ni Kristus tuaka na porsia tuhita. Alai takasdo tajaha di turpukon patadahon tuhita isedo Kristusi. Takasdo marhite turpukon di pabua tuhita isedo Kristusi. Molo di Alkitab dibahid do judulna disi judul ni perikopon keutamaan Kristus. Molo di hatabatak na perjulu di nasaluhutna. Ima molo tajahan no di ayat 10 alu. Didok disi ibana do suman ni debata nasotaridei. Gambar Allah yang tidak kelihatan. Jadi dang adong namarnida debata. Dang adong namanada debata secara fisik. Alai marhiti Kristus narotu portibion gabe jolma gabe tatadda debata. Idu benda didok disi ibana do suman ni debata nasotaridei, gambar Allah yang tidak kelihatan. Di Filipi 2 ayat 51 ayat 10 sadai, Kristus yang mengosongkan diri roibana tu portibion manulukon rupa hatoban. Gabe jolma ibana dirumari dirina, gabe jolma ibana gabe disulukon rupa hatoban ninna rupane. Ima na parjolo na paduahon na parjolo tubu sian nasa na tinopa. Jadi moladong madok rupani bahwa Yesus itu, Kristus itu lahir kemudian ninna salah doi. Molo di ayat 10 itu didok yang terlebih dahulu dari segala sesuatu. Jadi molo di kitab Wahyu di buku pangukaponian non ibana do alpa dohot omega. Na perjulu dohot na parpudi yang awal dan yang akhir. Na patuluhon ibana do panopasaluhut. Tangadong nabui meragukan ni rupani. Di ayat 10 didok ay marhitisian ibana do ditopa saluhut na di banua gijang dohok na ditanoon. Na tarida dohok na sotaridai, akahabangsa, akaharajaon, akagonggoman, akaparhuasoon, saluhut naido ditopa marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana. Jadi molo adong na meragukan rupa ni, tang dohot Kristusi di panopaunin na, omma, jamitau marupani alusna. Ido didok disi, ay marhitisian ibana do ditopa, saluhutna na di banua gijang dohok na ditanoon na tarida dohok na sotarida. Alani jadi molo tapadumuan notu minggu ekologi di HKBP hadumuan na rupani tangbui siga atta na tinopan ni Tuhani. Molo ta sigai dusmay dohok na so menghargai panopay. Jadi molo nunga takas taboto Kristusido panopa di portibion batu tu tugas ta tang dohot tita manigai na tinopan ni Tuhani. Molo ta sigai na tinopan ni Tuhani dosmay dohot na sumenghargai tuhatay sa diri. Isarana rupani adong ma buatata cipta atta songoni karyata lalu seenak na dongata manigai natabahini. Boha, muruk dohita, muruk doho, muruk dohita, muruk doamu. Ngalu jahita rupani mabain. Hape disegai natabaini. Pasti do muruk kita. Lubisiani matuhatai tuak kapanigai natinopanai. Ima jonuaing hubungan na mulota kaito rupani tu minggu ekologi. Alani di minggu ekologi o tugas ta bohado hita paulihon majamoton merawat natinopani Tuhani.
Taingot ma, dosa do molodang tajamoton, manang dang tapauliuli na tinopani Tuhan ni. Jadi bukan sekedar merawat, alai merdosa do hita, molo dang dohot tita paulihon majamoton na tinopani Tuhan ni. Diaka krisis na masa di Portibion nuaing rupani. Salah satu krisis yang melanda dunia ini adalah krisis lingkungan hidup. Jadi molosongoni rupani persitutuon ni opi eporus taringotu ekologi, kelestarian lingkungan hidup terlebih di Tapanuli Raya, di Danau Toba sekitarnya. Dan memang alani ido. Edang adong tujuan na asing ieso alani turpukor rupani. Ima jo molo tamaknai saunari tu minggu ekologi. Jadi molo sadar duhita tuhatai namanopa saluhut nai tugas ta ima bohado hita parsidohot majamoton pauliulihon akan natinopai dada sebalikna gabe panegai rupani. Dungi didok do musia ditrupukon ibana do ulu ni dagingi ima huriai. Ulu omma dagingi. Jadi Apostel Paulus sering do manggobarhon hubungan ni parsaoran ni tuhatai dohot huriana manggobarhon songon pamatang ni jolmon. Gabe didok merupani pamatang ni Kristus. Dus songon pamatak taon, adong ulu, adong tangan, adong pat, adong mata, adong simalolong, adong simakudap, sudema. Alai molodang adong uluna, adong na sumarulu tae, jombi do yate. Jadi Kristusido ulu ni dagingi, Kristusido ulu ni huriai. Ima manggobarhon hasadaun ni Tuhani dohot huriana. Pamatang ni Kristus. Ibana do permulaan naung perjulu tubuh sian aka namate. Yang pertama bangkit dari antara orang mati. Boha adok taboto naung perjulu hehe sian namate. Kristusido didok disirupani sebagai buah sulung yang pertama. Napaunopon ibana do sipadame saluhutna. Di ayat 20, di ayat na parpudi di bagasa turpukon, laos marhitisian ibana do padingganon na tudiri na saluhut nai, nang akan na ditano, nang akan na di banua gijang, dung di patu padame marhite-hite mudar, na sian silang nai marhite-hite ibana. Jadi Kristusido si padame saluhut na, ima marhite-hite hamamatena di hausilangi, durus mudar nai, lahu manubus sita, lahu pada mehok kita. Hita sama hita, jala hita tu debata. Ima nanaing perlu takas tadauta. Taringot tu hadirion ni tuhatai, taringot tu hadirion ni Kristusi. Jadi molonunga takas tatadai ba labana dihita gabeta botoma lomo ni rohani Kristusi. Dia do lomo ni rohani Kristusi. Mana kehendak Tuhan yang harus kita taati, harus kita lakukan. Jadi molodak tatadda Kristusi batutu tak taboto lomo ni rohana. Mulak songon natado nakiningani molodak takas tatadda sasahala. Buha mahita rupani mengatusi ibana, mangului ibana. Songonima nang namanadda Kristus gabeta moto lomo ni rohani ibana. Dukta boto lomo ni rohana batutu gabe buy mata pasiding dia na solomo ni rohani tuhate. Laban na padua kon siapa na daw natakasi gabe tabahen ma Kristusi pusa ni ngulutta. Gabe tabahen ma Kristusi titik pijak di ngulutta. Gabe tabahen ma Kristusi titik tuju ni nguluta. Jadi manangaha perupani natasakapi tujulu manang nasongo dia pe
sakap tanah manguluon Kristusima gabe tabain titik tujuta. Titik pijak nak kiningan. Didoakan namalo, didoakan parjamita. Alangkah indahnya hidup ini jika diawali dengan Kristus. Dosongon sada Musa sada ayat sada itu di di hati Indonesia didok, pada mulanya adalah Allah. Alangkah indahnya hidup itu jika diawali dengan Allah. Alangkah indahnya hidup ini juga jika diakhiri dengan Allah. Jadi siapa na daun natakas nakiningani gabe tabaema Kristusi gabe pusat ni nguluta titik pijak doho titik tuju ni parnguluota. Jala tabahema ibana gabe songon na mangajari hita, manodangi hita, manugu-nugu hita diaka parnguluota. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam naukubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauratom mai di bagasan rohanami. Asa di perbuiho katami perbuih nadingkan perbuih natonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.